Ja, mien Schatz, wat is? Wat was güstern Avend egentlich op uns Klassenfohrt weer los? In Bedd? Wat heff ik nu denn verpasst? Du hest mi noch irgendwat fraagt, ik weet gor neet mehr wat. Un ik proot mit di un vertell, un nu kummt von di doch wiss keen Antwoort mehr. Un ik ligg in Bedd tegen di un bün an Överleggen: Verarscht de di nu? De fraagt di wat un du kriggst keen Antwoort. De Mann, de hollt di doch för Narr, dat kann ja neet anners. De hett mi ümdreiht, hett mien Lücht anmaakt. Echt? Ja. Nix von mitkregen? Nee. Du, un do hung ik över di. Schatz, Schatz, du slöppst doch noch neet. Schatz, verarsch mi neet. Hallo, du hest nu heel Tiet mit mi proot, du deist doch blots so. Schatz, hey. Un dor heff ik wiss nix von mitkregen? Nee. Do was mi denn kloor, dat du woll anschienend noch wiss slöppst. Nu wöör mi ja interesseren, of anner Fraulü dat ok so geiht mit hüs Mannlü. Hebbt ji ok disse Klassenfohrten avends, wenn ji in Bedd liggen?